Primièra leiçon. Segonda part. Bonjorn, Tòni. Coma te pòrtes? Bonjorn, Jòrgi. Coma vai? Va pron ben, grand mercé. E tu? Coma siás, l'oncle? Fòrça ben. E tei gents? Coma anatz, madomaisèla? Pòu anar, e vos? Qué pòrtes aquí? Pòrti de flors a una dròlla. Qu'es aquò que portatz? Portam de flors a l'ostau. Aquò's ben polit, mai coma vai a l'ostau? L'ostau se pòrta coma un ròc. Coma siatz, lei Roqueta? Siam fòrça ben, grand mercé. Coma se pòrtan leis enfants? A se portar, se pòrtan ben. E lei Pèire, coma va? L'òme e la femna van pron ben, mai pas l'enfant. Restatz a Tolon? Non, restam a La Ròca. Bonjorn, sénher Pèire. Adieu, Jòrgi. Vòstreis enfants rèstan a Tolon? Non, demòran a Tolosa. Te'n vas? Pòdi pas restar mai. Adieu, Loís. Adieu, l'ami. Vos en anatz, madomaisèla Tonieta? Ò, pòdi pas restar nimai. Adieu-siatz, Pèire. Adieu-siatz, Tonieta.